Emethang tong kloi de nanglo. Lasi non mane, nangli patong le phan mane, pini, kathala keja pon labangso APHLC asong kapachobang, Karbi Anglong arat aphan pang ubat kami ke mutha. Thetan pen pinrem nangji, lapen neli pen pinrem ponsi, nangtum kadokave neli la pini kami kok kado. Ilitum ning kethe lapen kachinghon Howraghat MLA athai handat churu parlo, alang buni sen sen, hemprek alam kapita athai katha katha ko. Kachinghon kuba kuning di kubon huni, ilitum along dolang dak, anu sarpo lo, abari masi em mate ilitum Karbi Anglong pen, pakai thi MLA hai ko, athai Bidya Sing pen, alangli phathi, pini, lam kejaje aphan, churi pon. Ale ta nangkejang. Ingsamdai ingsamjin. Ingmir kajang mai. Keparang pon sila. Neli hang pon nangtum parang hang. Bonde. Oh, akhirnya atum ke ase, jase na jase. Neli ke aphan kan hang lo. Ete ete ta, ekdom pon. Mo nangtum ba. BJP! BJP! Bharat माता की! भारत माता की! Bonde! Bonde! Tuliram Ronghang! Tuliram Ronghang! Horen Sing Bey! Horen Sing Bey! Doctor Himanta Biswa Sarma! Himanta Biswa Sarma! Narendra Modi! Narendra Modi! Helang betul ma. Bonde! Pini, ini ngarongpi. Itum, kejebak ave, kechengcheng ave, abotor boka kandeo, lo pini joining, mass joining alo lagaje kangdun, ilitum, Team Karbi Anglong a-leader, mate CM, Doctor Tuliram Ronghang akehai, laso meeting along lagaje kangdun, NCM Karbi Anglong, MP, ani sini ke, masih MP, Horen Sing Bey akehai, ke, dak nangchetong dun, nanglitum local MLA akehai, Rupsing Teron akehai, lapen ke Howraghat MLA akehai, Borsing Ronghang akehai, lapen nelitum hong, ini nelitum hei, pini nangchetong dun, ladak EM akehai atum, EM akehaipi atum, MDC akehai atum, akehaipi atum, lapen ke West Karbi Anglong, mate BJP a-president, vice president, pen nanglok office bearer akehai, akehaipi atum, lapen ke ansose pini itum kachinghon, pini nanglitum nangjoin dun. BJP along nangkeplak dun, korte ingjir sapi sapura atum, neli ahin ta nanglitum aphan suri suri kardom pajiri dun na.